Терне Арнау. Орындайтын Сүйінбай атындағы облысы филармонияның әншілері Ақниет Аленова, Жақсылық Сәрсенғалиев.
танец «Шотлок» исполняют солисты ансамбля «Руксара» Республиканского Курского театра музыкальной комедии. Оперы и балета имени Абая, заслуженная артистка Республики Казахстан Инесса Тарасова. Арутунян, концертная скерца, исполняет выпускник Алматинского музыкального колледжа имени Кулеш-Байсейтовой, лауреат международных конкурсов Юлий Соколянский, концертмейстер Татьяна Пушкина.
Корейский танец «Кольчуг» исполняет солисты ансамбля «Ариран» Корейского республиканского театра музыкальной комедии. Thank you.
из оперы «Линда де Шамуни», исполняет солистка Государственного академического театра оперы и балета имени Абая, лауреат международного конкурса вокалистов Рузия Рамазанова, концертмейстер Гульнара Жидилова. Адажа из балета «Лебединое озеро» исполняет выпускница Алматинского хореографического училища Гульфайруз Гурмангужаева и солист балета Государственного академического театра оперы и балета имени Абая Бауржан Джаканов. Thank you.
Италия, Испания. Орындайтын Күләш Байсейітова атындағы музыкалы колледжінің оқушысы Әмір Бейсенғалиев. Концертмейстер Айжан Бейсенғалиева. Академиялық драма театрының кебенек киген арулар спектаклінен үзінді. Жестокой радостью я вижу.
читают на твоем челе печать проклятия народы. Ты ужас мира, стыд природы, упрек ты Богу на земле. Алдым орнына атаңа нәлет Сталин өмірдің салдын қыспағын күнде бұйрық жазады Калинин деген тұшқағын деді. Мамамның көзі шарасына шығып бара жатыр екен. Папам деп бір орында қатып қалыпты. Мен бір нәрсені бүлдіргенімді сезе қойдым да, ей ей айгүнім Сталин мәңгі баққан ұстазым дедім. Сволочи, сволочи, мен де Мен ақпырында малмен бірге адасып тұғып жүріп, көп қасқырдым ортасынан түкенде жандалысып шығып жүріп, бар сырымды айтып бітірдім ау дейін. Мен бейінбетімізіне алам, осан салаға алам. Вышла, и ты ржалом, примус кашалом, бесперно хворилом, гостям давалом, трубе посадилом, зачем сам не знала. Все. Ай, курсак шоты и темер. Когда минут толщи жил в Москве, да, он будет
партияның қамқоршылығының арқасында өзімізге тиісті жұмысымызды атқарып жатырмыз. Бауырым Мүштен, мен туралы көп ойлап қайғыра бермеңдер. Бұйырса көп замай қауышармыз, бауырым. Кәмшатқа мен туралы еш нәрсе айтпаңдар. Барған соң бәрін өзім айтып түсіндірем. Айтпақшы, қызыл сиырдың жем-шөбін жинап алыңдар. Бұзауын үйде ұстаңдар. Бауырым, Мүштен, жас болсаң да бас көтерер өзіңсің. Сендім саған, сәлем мен әпкең Қазия. 1942 жыл, 19 ноябрь. Пантомима с зонтиком. Постановка народного артиста Республики Казахстан Султангали Шукурова исполняет лауреат республиканского фестиваля солистка Государственного театра кукол Динара Бакибаева.
Бахтян Хажмуханов, «Жарығым», орындайтын автор. Жасасын, мерекеміз жасай берсін.
Thank you.
мерекесі, тәуелсіздіктің төл мерекесі тек қуанышқа шаттық қаласын. Қуаныш баянды болсын, ағайын. Дорогие друзья, еще раз с праздником, с Днем независимости Республики Казахстан. Желаем вам здоровья, счастья. До новых встреч!